så jag vitligt. Så rinis. Manos te matas. Manos la matas. Ire kas kokas. Remen halukas. Mailistel litsidele nüüd tüdrukud, pange kõrvad kinni, selles mõttes ma tean, et tüdrukud ei taha kuulda seda, kuidas ma litsidele helistan, et ma räägin väga pornograafilisi mõtteid. Hallo. Ja, tere. Räägid eesti keelt ka? Ja, ikka ainult eesti keeles räägingi. Selles mõttes eestlane. Oi, väga tore. Ja, ikka. Mul päev läbi ainult siin venelased vastu võtnud. Ta on õigese kohta sattunud. Absoluutselt. Kas ma räägin Monikaga? Ja, ikka. Neiu 22 aastat vana. Ja, see on väga pitas. Väga tore, väga tore. Mul õnn naeratas just. Et ma olen Kristiines. Kristiines? Ja. Ja kui palju tund maksab? Mul on ühe korra hinnad. Ühe korra hinnad? Ja. Et tavaseks on 60. Seks koos suuseksiga on 75. Ja analseks on 90. Analseksiga või? Ja. 22 aastane neiu analseksiga. Okei. Aga kui nüüd näiteks mul on süüka pakkumine. Et sul on ühe korra hinnad, aga mina olen selline mees, et ma ei viitsi isegi riidid sellest ära võtta, et tulla üheks, noh, korraks sinna nühkima vaata. Et võibolla ma kestan hästi vähe. Et äkki me lepime mingisuguse sümboolse summa kokku ja ma tulen sinna 8-3 tunniks näiteks. Maksimum 8 ja rohkem kindlasti mitte, sinna pääs siis ma ise ei ela siin, nagu et ma lihtsalt võtsin sõbrannalt paariks tunniks korterit. No selles mõttes sõbranna teab, et sa nikud niimoodi. Jaa, ikka. Okei. Et no ma ei tea, et mis, kuidas see siis kokku lõppida, sellepärast, et praegu on esiteks nädala vahetus ja helistamise on väga palju nagu, et ma mõtlesin, et võiks raha teenida paari tunni jooksul ja siis välja lülitada enda. Ei, ma ei tea, kuidas ma võin sulle nagu pakkuda mingi summa, et kahe tunni eest. Ma pakun sulle 5 sotti kahe tunni eest, aga ma teen nii palju pauku, kui ma tahan ja siis sinna sisse keevad anaal, suuseks, noh, ja siis ka õigesse auku, nii öelda. No, kui mitu korda see võiks olla? Kui mitu korda? Ma ei oska sulle öelda, ma lihtsalt... No, umbes. Umbes? Jah. No, ma panen pauku ära minutiga, enam vähem minuti kahega, 5 minutit pausi, ma arvan, sõike 15 pauku. 15 pauku? Umbes 15 pauku. Aga sul enam pärast ei tule ju. Ei, tuleb ikka. Ma selles mõttes ma olen ka hästi kiire mees. Ma naistega on kogu aeg jama olnud, et ma sellepärast helistangi nagu, noh, vabandust, et ma ütlen aga litsidele. No, kui tõesti igakord nii kiiresti tuleb, sest muidu isegi 5 sotti 15 korra eest on liiga vähe. No, ütle mul oma end, mis sa 15 korra eest tahad. Ma arvan, et umbes 15 korda. Ma, no, 1000 lagi, mis ma pakun. Oleneb muidugi, kui hea sa välja näed selles mõttes, et kui ma tõesti tulen sinna ja ma vaatan, et ma olen juba kõva mõeldes sinu kuridi hääle peale, et ma ei taha Pokemon Go'd mängima minna. No, seda ma mõtlengi vaata, et kui ma nagu pigem tulen sinu juurde, mitte ei lähe Pokemon Go'd mängima, siis ma tulen, no 1500 lagi. No tema algul siis ma ei tea. Tema, noh, ikkagi, tema tõen 200 siis. Tõen 200? Jah, et siis 1100 ja 1100 tunni eest ja tunni eest. Oota, kuidas? No ma
200 vaata 15 korda, aga nagu, et me kahe tunni siis ära mahutasime kindlasti, sellepärast pärast aega rohkem ei ole. Aga kas sul sõbranna selles mõttes oleks ka võimalik sekka luua? Mul on kokku, mul on 5000 eurot kokku lihtsalt ei, nagu... Ei, sõbrannad küll ei ole, sõbrannad ei olegi siin. Ta lihtsalt andis mulle korteri võtnud paariks tunniks. Ja ah. Siis ma pean nagu oma ellu tagasi minema. Aga sõbranna on siis sinu korteris nii kaua? Ei. Sõbrannast ei üldse midagi rääkis. Ei. Ta lihtsalt andis korteri võtnud. Ei, ma huvi pärast. Ma lihtsalt... Ma... ma palusin ennast nagu ma räägin, ma võõrdusin omast elust astusin paariks tunniks välja, et endale raha teenida ja siis astun jälle sinna tagasi, nagu poleks midagi olnud saada, et mul on ka ajale miit peal, et ma ei saa niimoodi kauaks ära minna. Mul on ikka noor mees, kes mind ootab ja sul on mees ka või? No kuule, oleks ju päris hull, kui nii lustud rukku oleks ilma mõneta. Aga sul mees ei taha tulla või? Ei, nalja teed või. Kuule, ta lõid mu maha, kui ta sellest teadagi saaks. Ei, no... Ta sukesed asju küll räägi. Ma lihtsalt huvi pärast küsin. Ma räägin, mul ei ole tõesti vahet. Ma lihtsalt käin niigi arva. Ma käin nädalas korra ainult litsid juures. Ja siis ma tahaks... Ma tegelen sellega üldse. Paar korda olen teinud üldse. Kolmas kordist pand seda kuulutustult üles. Okay. Et ei selles mõttes, et mul ei oleks vahet, kui sul kuit ka tuleks, et peaasi, et see, et sina oled eesotsas, mina olen keskel. Mina tahan keskel olla, et sinu kuit paab mind, mina panen sind, noh. Okei, ei, no kui see ei sobi, siis ei sobi. Aga ei, ma lihtsalt, ma tõesti. Aga kaua sul muidu aega läheks, et siia jõuda? Oota, sa olid kus kohas? Kristiines. Kristiines, ma arvan, siin 20 minutit. Okei, aga ma panen arvuti kokku ja mõtlen mängu kaasa ja siis tulen. Tavai, aga võta siis ikka mingi statelist ikka mitu komplekti kumme. Sul endal nagu kumme pole või? No kuule, 15 tükki kindlasti või? No... Üks ainult on ja kõik. Okei, no selge. Eks ma võtan siis? Tavai, no tšau. Musi. Aga ma ootan, ära eriti pikalt tee siis, eks? Jaa, okei. Musi. Ma pakin arvuti kokku ja võtan mängu kaasa ja siis hakkan tulema. Okei, teeme ära. 20 minutes later. Hallo. Ei, tulen küll, mul läheb paar minutit veel aega. Välja sõitnud juba. Jaa, ei, ma olen välja sõitnud, jaa, ma tulin tanklasse korra, ma... Ma arvan, sõike 10 minutit. Lagi. Okei, aga vaatad sa siis tõesti 10 minutit pärast tuled, sest muidu ma teen siis uued kokkulepad, siis ma ei viisi tühja oodata. Jaa, okei, aga oota mind alasti, ole hea. No, ma ei saa alasti sind oodata, sellepärast, et ma pean nagu nii alla sulle vastu tulema. Aga tule alasti siis. Või ei ole võimalik? Jassa, ei tule ühis koridori alasti. Ma mõtsin oma maja. Ei, oma maja kindlasti ole. Okei. No, selge. Ma võtsin seda rannalt korteri võtta. Pane hommikumantel selge, ole seal all alasti, et kui me tuppe lähme, siis ma saan hommikumantli kohe maa visata, et seksike okay, saad. Okei, ma ei jõua vähemalt kohale, kui ma ei viitsi niisama oodata, ma räägin, davai. Davai. A little longer than a few minutes later. No, ma olen all. Põhimõtteliselt võid tulla. Kus on? Sa ei ole veel all. Ma kuulen ja et sa oled sees kusagil. Ma olen autos sees. No, kui jõuad maja ette, siis helista. Ma ei hakka pluusa väel seal ootama sind ja. Ei no, kaua mul läheb maja ette tulemiseks? 2 minutit. Ma naine juba kiheleb ära ja nussi. No siis kuule ta on siis helista, siis mul on kordi kaks hetki on alla tulla. No tule alla, ma tulen kohe. Ma ei hakka sind seal alla ootama, kui ma on ju.
selge , tule tegelikult ta kole ta on selge , naine lihtsalt reeglid keelab , davai .